Chwngbo bui hai restaurant rogo thangwi thanda khai sirok chai, chai tongkhe chakham ta. O bolong rogo tamjani hing tongkha ta. Tamo? Restaurant thana se kok sai tongkha nwng. Oro se malai kulpai ta khai restaurant thana ni. Rang da bangjak tong bisi. Bangjak mani ye thang khe chakham ta mwchango hwn samani se. Tamna aro mwchangna na. Amtwi rok kunu mwchangna nang hai da. Oro malai kulpai ya. Rang bisi ta bangjak di. Ang bo thangye han sai nai mani si ba sakhe rang jago. O bwkhwnai rajak ma khe bwswk ma rwkha sa? Boro biku 150 san tongjak na. Tamo? Tam bwswk nani sa? 150 taka kwlang ni. Tam hako boroni 150 taka sai tong habo. Tamo bokhorok thaijan tamo 150 taka rok bwkhwnai kisa rama rok bo. Hwnkhe nwng ri kabu kha ta? Aha, kabuye. A 150 ni borok khe 50 taka phan rwdi sai tong so. 50 taka kwlang di. Tamo kwrwi ma chwrai pam bisas khaiya hi. Lek taka nai da hi. Kolok nai jingke nung nai hi. Owa. Hwnkhe nwng ang bo ri kabu kha 50 taka rwkha na. Nei. Te. Dako 10 taka phone kwlang si dako. Eh, atre ko buji na ba tam hai. Tha ko. Top 10 taka khar mi sinja hin kai phikya. 10 taka tang kabusa amtwi rokno rwna se nangya. Paran borok ba buiba maga nang sera ble. अच्छा, हमको सिखा रिया है। 10 taka bai nwng ba hati khai pan chai ma khom ble tamni aro haike bwkhwnai rajak ma rong ba rang ri kabu. Malai phuru seno aswk amtwi rok nwng ba asta kita sable. Nwng khe kita ya. Aw, ang bo kita no, hai gini, hai khe malai te sing kita bai kita wngwi no. Abo tina khe twi sidi ka, ang koi. Kaijak tina khe twi sidi. Nwng ba na suk tamo se, ang ba asta kita ja no khu. अच्छा, ठीक है। Joto, joto jaga na se kita wngwi bo maya ta. Bui ba hai ni no kisa magnang le khaya ta. Ang le nwng bai mai le phaima se auto point kai hai na le, himang se phaio. Mai ler kha tano. Ne chwng kaijakna bagwi 50-60 hajar thwngma swbai lasa lukuno charna nai nang hwnkhe ba. O ma, nangya nangya asa 50-60 hajar swbai ne lukurokno charnani. Naha kaje tongo no. Tamni asa 50-60 hajar swbai tongnani. Ake mwchang glak bwle, ulko bui biyang biyang sano khe, tamon wathok khulumna lai nung. Abon cha phirano. Tokti elisa bai pai thang khe. Aw. 500-600 rok khoros khe pai thang kalber bai tei tamsa. O sanyo 10-20 taka dokhina rikhe paikhelsa. 10-20 taka khe toktwi bali sangkhe tamni 500-600 bai tongna sa. Bini lo khe baro saro khe tonglak da kisa misa chwaro marnai bla. 500-600 ban swbaina se muchung yang.